ja enne kui me Kupre Moore esimest esitust kuulama hakkama, tahaks veel küsida teie käest selle kohta, et kas kell 16.05 on meil olemas ka juba need esimesed pääsukesed, mida me võime siis YouTube'i vahenduse nimetada. Jah, me võime raadio kaudu teile näidata esimesi variante, mis YouTube on üles eekutada, aga jah, kui kell 16.05 tuleb siia Märk Tagu, siis me loodame teha juba mõningaid kokkuvõtteid ja vaadata, mis on toimunud. Vaikust!